اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم أنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت أعلم الغيوب. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Musannif mengatakan, dan hendaklah engkau pada ketika berdiri sembahyang itu menundukkan kepala padahal engkau sampaikan akan tilik matamu atas tempat sujudmu. Nah, jadi di antara adab-adab kita sembahyang, ketika kita berdiri sembahyang itu, maka hendaknya kepala bertunduk sedikit dan pandangan mata kita ke tempat sujud kita, supaya hadir hatimu, agar kita bertunduk dan melihat ke tempat sujud itu, bisa hati kita ini ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun kita sembahyang paling ngau. Mun sembahyang kita tuh menyirit kanan, menyirit kiri, nah maka kita kada akan bisa menjaga hati kita. Ya, agar kita bisa hadir, bisa khusyuk di dalam sembahyang, ketika kita berdiri, maka hendaknya kita menundukkan kepala dan penglihatan mata kita tertuju pada tempat sujud. Nah, kalau itu kita sembahyang adakah? Ini sunatnya, dan yang sempurnanya, itu yang afdolnya, sembahyang itu babun cilak. Kada berapa jam. Itu sunat dan afdolnya. Tapi babun cilaknya ini, mata itu tertuju pada tempat sujud. Jangan paling ngau sana, paling ngau sini. Itu yang membuat kayaknya kada khusyuk. Sedangkan roh di dalam sembahyang itu adalah khusyuk. Nah, makanya sebagian ulama mementingkan khusyuk walaupun harus berapa jam. Ya, ada sebagian ulama yang mengharuskan khusyuk tersebut walaupun dengan berapa jam mata. Karena sembahyang itu nilai daripada pahalanya tergantung seberapa kita khusyuk dan ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka khusyuk ini lebih utama. Sehingga kata ulama, untuk mendapatkan khusyuk itu maka dengan melihat kepada tempat sujud. Dan bahkan mereka mengatakan seandainya mereka yang sembahyang ini kada bisa khusyuk kecuali dengan memejamkan mata, maka lebih baik memejamkan mata daripada berbuncilang. Karena yang diambil itu adalah khusyuknya. Bila khusyuk, nah maka itu yang lebih utama. Baik itu berpajam ataupun berbuncilang. Tapi lebih utamanya dan lebih afdalnya tadi dengan berbuncilang dan khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sembahyang melihat ke tempat sujud. Jangan sembahyang itu nah mata ke atas atau mata ketiga atau mata sebelah kiri kanan. Nah, itu jangan sembahyang seperti demikian. Fokuskan itu penglihatan kita di tempat sujud agar kita khusyuk. Jadi kita sudah paling ngau mata, maka tidak akan bisa menjaga hati. Bila kita tidak bisa menjaga pandangan mata, maka kita juga tidak akan bisa menjaga kekhusyukan hati. Coba kan sembahyang Allah, nah betul nggak? Yang dilihat apa tuh ukiran-ukiran, ya kan? Nah, dilihat ukiran-ukiran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. Oh, bagusnya. Siapa tukang mau ukiran ini? Tukang dipikirkan. Kalau sembahyang Allah Ta'ala, nang ingat tukang. Ar-Rahmanirrahim. Itu tukang itu hak anu lah. Nah, ia pulang. Maliki yaumiddin. Sudah kawin ke baru tukang. Nah, ia pulang. Ya betul. Jadi sembahyang itu nanti ingat tukang. Kenapa? Karena mata paling ngau lihat ke sebelah ke sini ke sana situ. Lalu akhirnya nang ingat siapa tukangnya? Pina rapi panggawiannya ini. Ya kan? Pina bagus panggawiannya. Tukang itu hak anu enggak? Mun anu begini sudah belum enggak? Hah? Mun sudah begini anak kada pulang sampai ke cucu dipikirkannya. Apa? Memikirkan cucu tukang tadi tah. Sudah Tuhan, cucunya anak sudah kawin ke anaknya belum enggak? Sudah anak belum anak kawin ke anaknya cucu kan belum enggak? Nah, lalu tapi pikirkan nang itu. Jadi kan berpikirkan Allah Ta'ala itu kenapa? Sebab mata paling ngau. Atau tadi mata sebelah kanan sebelah kiri. Nah, Allahu Akbar. Waktu sujud Allahu Akbar. Ya kan? Bangun dari sujud lalu pulang ke menyirit. Siapa nak amat adul lah. Melihat potongannya apa amakan. Nah, lalu nanti ingat tuh kawan dihiga aja. Ya, itu sembahyang menyirit kanan, menyirit kiri. Ujar ulama, di antara khusyuknya sembahyang itu sampai-sampai orang nang dihiga menyebelah itu kada kenal. Ya kalau kita gitu, Allahu Akbar. Siapa yang dihiga kita, siapa yang kita kada mengenal, apa yang mengenal, kada mempedulikan siapa yang dihiga kita. Kenapa? Karena tujuannya fokus kepada Allah dan matanya hanya ke tempat sujud. Sehingga nang dihiga tadi itu walaupun inya tahu aja tuh, tapi kada diperhatikan inya. Nah, itu di antara daripada orang nang khusyuk di dalam sembahyang. Jadi kita untuk khusyuk itu ngalih. Untuk khusyuk itu ngalih. Nah, maka bagaimana kita berusaha untuk khusyuk? Salah satunya dengan cara menjaga pandangan mata di dalam sembahyang. Itu salah satunya tuh. Agar kita bisa khusyuk di dalam sembahyang itu, kita menjaga pandangan. Jangan tinggal sana, tinggal sini. Sirit sana, sirit sini. Itu jangan demikian. Para ulama, saking khusyuknya sembahyang itu, ya, saking khusyuknya sembahyang, sampai-sampai burung aja tuh bisa hinggap di badan mereka karena saking tenang dan khusyuknya di dalam sembahyang.
Burung aja mengangkat kayak tiang, lalu ia hinggap di situ. Karena apa? Karena saking tenang dan khusyuknya kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di zamannya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, ada seorang sahabat yang mewakafkan tanah perkebunannya untuk kemaslahatan kaum muslimin, diserahkan kepada Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Dan kebun ini sangat luas, tapi diwakafkan untuk kemaslahatan muslimin. Lalu ditanya oleh sebahagian orang mengatakan, kenapa sampai diwakafkan? Padahal tanahnya bagus, perkebunannya baik, menghasilkan buah segala macamnya. Luas pula, kenapa jadi diwakafkan? Lalu seorang laki-laki ini pun menceritakan bahwa di saat aku sholat di kebunku, ternyata aku melihat burung terbang ke sana, terbang ke sini, dan aku memperhatikan burung tersebut sampai-sampai aku kada ingat lagi berapa rakaat yang sudah aku lakukan. Ini sembahyang di mana? Sembahyang di kebun. Lalu melihat, nah di kebun itu ada burung terbang ke sana, terbang ke sini, lalu diperhatikannya sampai-sampai kada ingat lagi berapa rakaat sudah dapat sembahyang itu. Setelah salam, maka aku pun mewakafkan kebun ini, karena kebun ini sudah melalaikan aku daripada mengingat Allah Subhanahu wa taala. Nah, luar biasa boleh. Sampai kayak itu tuh, gara-gara apa kada ingat ketika sembahyang lawan Allah taala. Lalu kebunnya tadi diwakafkan. Nah, mungkin kita nih sembahyang ingat sesuatu, lalu kita ingat sesuatu tadi kita wakafkan, bisa habiskan harta kita nih. Ya lah. Nah, sembahyang di rumah, sembahyang Allahu Akbar. Kayak apa namanya? Anak bani masih halus lagi. Siapa juga yang mau nama-nama ini? Berapa upahannya? Saat atau burungannya? Tuh sembahyang di rumah padahal. Nah, ajungkan waktu tahu lagi tadi 3 ke 4 ya, 3 ke 4 ya sembahyang zuhur ta. Ayo, ingat tadi itu. Wakafkan perumahan tadi, bisa habiskan harta kita nih. Ini khusyuk di dalam sembahyang. Kayak apa caranya khusyuk? Yaitu salah satunya dengan menundukkan pandangan. Tertuju pandangan itu khusus ke tempat sujud, kecuali ketika kita tahiyat. Di saat kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, nah barulah pandangan mata kita tadi kita alihkan dari tempat sujud ke jari telunjuk kita. Itu kecuali pada ketika kita tahiyat. Bila dalam keadaan lain daripada tahiyat, maka mata kita tetap terfokus kepada tempat sujud. Kecuali ketika kita sudah mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, nah lalu kita angkat jari telunjuk kita, kita bangunkan jari telunjuk kita, maka saat itulah mata kita beralih pandangan dari tempat sujud ke jari telunjuk. Itu sunatnya kan? Jadi apabila kita mengangkat jari telunjuk ini ketika kita mengucap asyhadu an la ilaha illallah, nah ini illallah, maka di situ juga pandangan kita dari tempat sujud beralih ke jari telunjuk yang kita gerakkan tadi. Jadi asyhadu an la ilaha illallah, nah lalu pandangan kita alihkan ke jari telunjuk yang kita angkatnya. Kenapa? Karena ujar ulama, di jari telunjuk ini ada satu jari yang menyambung uratnya sampai ke dalam hati. Nih, di jari telunjuk ini ada satu urat yang menyambung sampai ke dalam hati. Ketika jari telunjuk ini kita angkat dan mulut kita mengatakan Allah, nah maka diharapkan agar hati kita itu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dan pandangan kita fokus tadi ke jari telunjuk ini. Nah, kalau asal usulnya, kenapa kita disuruh untuk melihat kepada jari telunjuk? Itu disebutkan bahwa ketika nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpindah dari dahi Nabi Adam ke jari kuku telunjuknya Nabi Adam. Jadi ketika Nabi Adam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, nur baginda Nabi Muhammad itu diletakkan oleh Allah di belakang sulbi Nabi Adam. Nah, lalu riwayatnya seluruh malaikat itu seberataan ada di belakang Nabi Adam melihat dan memandang kepada nur baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi Adam ini heran. Kenapa bubuhan malaikat ini saikung-ikung kadada nang di muka Nabi Adam? Samunyaan ada di belakang Nabi Adam alaihi salam. Lalu Nabi Adam menanyakan kepada Allah, kenapa sebabnya malaikat itu semuanya ada di belakang, satu pun tidak ada yang di depan. Lalu Allah mengatakan kepada Nabi Adam, karena di sulbimu itu wahai Adam, terdapat nur kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi Adam meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai nur ini diletakkan di belakang, tapi minta untuk diletakkan di depan beliau. Lalu Allah pindahkanlah nur baginda Nabi dari sulbi Nabi Adam ke dahi Nabi Adam. Setelah berpindah ke dahi Nabi Adam, seluruh malaikat pun umpat berpindah dari belakang ke muka Nabi Adam. Nang asalnya berada di belakang, sabarataannya pulang ada di depan Nabi Adam alaihissalam, melihat dan memandang kepada nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi Adam meminta kepada Allah untuk diletakkan di suatu tempat
yang mana beliau juga bisa melihat dan memandang kepada nur baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena mun andak di dahi, ujar Nabi Adam, bubuhan malaikat bisa melihat, bisa memandang. Allahnya Nabi Adam kada kawa melihat, kada kawa mandang karena andaknya di dahi. Sehingga Nabi Adam meminta kepada Allah nur ini diletakkan di tubuhnya di suatu tempat yang beliau juga bisa melihat dan memandang kepada nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah pindahkanlah nur tersebut dari dahi Nabi Adam ke kuku jari telunjuk sebelah kanan Nabi Adam alaihi salam. Nah, ketika berpindah dari dahi ke kuku telunjuk beliau, beliau pun mengacungkan tangannya seraya mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, inilah hakikat kita di dalam sembahyang tadi, yaitu ketika kita menunjuk waktu tasyahud, nah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, maka pandangan kita pun beralih dari tempat sujud ke jari telunjuk kita, seakan-akan seperti mana Nabi Adam berpindahnya nur Rasulullah ke jari telunjuk beliau, Nabi Adam mengacungkan jari telunjuknya seraya mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, lalu ketika kita tadi tahiyat, nah maka waktu kita mengangkat dan mengacungkan tangan ketika kita mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, nah tangan kita bergerak, pandangan kita melihat kepada jari telunjuk ini agar hati kita ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya ini narannya oleh orang Arab dua. Ada narannya musabbahah, ada yang disebut dengan musabbabah. Nih, kalau yang lainnya sebuting aja. Kalau ini narannya wusta, kalau ini narannya khinsir, kalau ini narannya binsir, kalau ini narannya ibham, dan ini narannya dua, yaitu musabbabah dan musabbahah. Musabbahah, ya kita menunjuk waktu sembahyang. Waktu kita tasyahud, asyhadu an la ilaha illallah, nah ini narannya musabbahah. Dan ini juga dikatakan musabbabah. Kenapa jadi dinamakan musabbabah? Karena ini merupakan tempat untuk mencaci maki. Ini tempat mencaci maki pakai ini. Ya, nah tunjuk sarpung ini. Anjing satwa, nah ada macam-macam tuh. Pakai ini. Ini narannya musabbabah, tempat untuk mencaci maki. Dan ini juga namanya musabbahah, tempat untuk mengangkatkan, mengacungkan tangan waktu tasyahud, narannya musabbahah. Jadi ada dua nama dari jari telunjuk kita nenek. Musabbahah asyhadu an la ilaha illallah, itu musabbahah. Musabbabah tempat mencaci maki. Nah, bila bertunjuk nah kayak ini, bah sampai ke hati sakitnya. Ya betul? Nah, kada dapat orang mencaci maki dasar bungol. Ada kalau tak, apalagi dasar bungol. Nah, kada ini bagus malah nah kayak ini. Ya kah? Ujar kakanakan wahin narannya like, ya kah? Like kayaknya. Nah, like and subscribe. Nah, jadi like nah penarannya, nah disukai, ini senang nah kayak ini. Nah, jadi kalau ini musabbabah narannya untuk mencaci maki. Kalau ini narannya wusta, jari tengah. Ya kan? Kalau kita bahari menyambutnya ini jari hantu. Ya betul? Kenapa jadi jari hantu? Karena disinilah dahulu kakanakan nang bahari itu bila permainan memainkan jari, nah jarinya ini disimpan. Ya kan? Nah, ke belakang. Nah, suruh kawan mencari, cariakan mana jari tengahnya, mana jari hantunya.
karena jari hantunya dipatak, nah lalu kada dapat mencari minta, ya kan? Itu narannya jari hantu bahari. Nah, wah ini kada ada lagi pang permainan nang itu habis sudah tak, ya kan? Habis permainan kada ada lagi nang itu permainan itu. Jadi mun suah memainakan nang ini itu jari hantu ini suah memainakan ini berarti tuha tuh orangnya, ya kan? Mun kakanakan wah ini kada ada lagi nya. Tinggal HP aja, HP tiap HP jauh ya ini, ya kan? Manyunyurangan tuh nya nah, kawannya HP aja. Mun orang bahari bila hendak main tuh berdua bertiga tak kumpul hanyar kawa main kalikir, main batuah, main tali tuh binan, main basimban, an macam-macam tuh. Mun kesurangan kan aku main entah, ya kan? An wahini tuh kakanakan wahini mun inya selalu HP tiap HP, nah lalu inya tuh kadada nah padarnya sifat sosialnya ninta, kadada sifat bergaul lawan kawan ninta. Akhirnya napa? Masing-masing surangan-surangan, nafsi-nafsi, kadada rasa sosialnya. Orang bahari kita tuh permainan tuh pakai tangan aja tuh, kawa dijadikan apa tuh? Kawa dijadikan permainan, itu kah? Macam-macam kalau tuh main apa pakai tangan nenek. Oh, nah hompilah hompimpah pakai tangan aja permainannya kalau tuh bahari ini tuh. Nah, adalah wahidi kekanakan nggak ada lagi. Nah, apalagi pakai jari itu, pakai tangan aja tuh. Apa tuh pakai tangan? Nah, apa narannya? Oh, ini nah penarannya nih. Pakai tangan aja bahari ini tuh rami ya kalau tuh kakanakan nah jang jak siapa panjang ajak nah cepat apa tuh cepat menyantup ya kalau tuh gue bilang dap siapa handap ajak nah cepat tuh nyorong pulang an bahari kakanakan tuh kalau mainan pakai tangan nih ya. Jadi ini narannya apa? Jari tengah atau jari hantu ujar bahari karena kakanakan bahari main-mainan nah nang di tengah ini disimpan suruh mencari narannya jari hantu. Nah jadi di sini ujar ulama tadi jari mana telunjuk ini ada satu urat nang menyambung sampai ke dalam hati sehingga ketika kita tasyahud dan mengatakan asyhadu alla ilaha illallah dengan menggerakkan ini agar tergerak hati kita ingat lawan Allah Subhanahu wa taala. Ini kalau menurut pendapat Imam Asy-Syafi'i, maka sunnatnya itu ya satu kali di saat kita mengucap asyhadu alla ilaha illallah. Tapi kalau menurut pendapat Imam Malik, maka sunnat digerak-gerakkan ini mulai dari tahiyat. Nah jadi dari awal tahiyat at-tahiyatul mubarakatus shalawatu thayyibatu lillah assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dan seterusnya sampai salam itu sunat digerak-gerakkan menurut pendapat Imam Malik. Jadi kalau menurut pendapat Imam Asy-Syafi'i cukup satu kali digerakkan ketika kita mengucap asyhadu alla ilaha illallah. Nah itu sunat diacungakan dan digerakkan. Tapi kalau menurut pendapat Imam Malik maka ini sunat dari awal tahiyat sampai salam sunat hukumnya untuk digerak-gerakkan. Karena tadi di sini kata ulama ada satu urat yang menyambung sampai ke dalam hati. Kalau ini kata ulama lagi ada satu urat yang menyambung sampai ke syahwat. Nah, jadi jari tengah ini ada satu urat yang menyambung sampai ke syahwat. Jadi ini bila digerak-gerakkan, dijapai-japai ini bisa bangun syahwatnya. Nah, ini jari tengah. Kalau ini naramnya khinsir. Apa tuh? Jari manis. Ya kan? Ini jari manis ini cincin kah? Kada cincin kah? Tatap disambat orang jari manis. Jarinya sempurna kah atau jarinya potong kah? Tatap sambat orang jari manis. Ya kan? Ini jari manis.
Nah, disinilah diletakkannya cincin perkawinan. Kenapa jadi diletakkan di jari manis ini? Nah, ini kalau dalam kitab kadada. Tapi kalau kata pituah orang Bahari, kenapa jadi cincin itu diandak di jari manis? Agar orang nang berhubungan antara laki dan bini, nang nikah ataupun nang nang batunangan dan nikah, nah itu biar kada tapisah, lalu diandak di jari manis nih. Itu pituah orang Bahari. Tapaul, napa tapaul itu mengambil berkat, mengambil mengambil positifnya, bahwa diandak di jari manis ini, sakira dua laki bini itu kaina kada tapisah kecuali maut nang memisahkan. Nah, lalu diandaklah cincin tunangan atau cincin pernikahan di jari manis. Kayak apa caranya? Nah, caranya ini suah jual bicarakan sudah biasa tuh cara. Ini caranya. Nah, tangan kita rangkup dua, nah jarinya sama kita rangkupakan dua. Nah, maka nang di tengah kita masukkan ke dalam. Nah, coba aja pian. Ini bila kita buka jari telunjuk, kawa kita buka, kawa kita pisah. Bila kita buka pulang jari kalingking, nah kawa kalingking ini kita pisah. Nah, kawanya kita pisah. Kita buka pulang ibu jari, nah kawa kita membuka dan memisah. Tapi bila kita andak nang kayak ini, nah buka jari manisnya kada akan terbuka. Oh, bisakah? Ada sopan-sopan coba aja. Nah, kada kau membuka. Nah, tangannya kayak mun jari lang lain kawa. Nah, kalingking kawa kita buka. Telunjuk pulang. Nah, kawa kita buka, ya kah? Ibu jari pulang. Nah, kawa kita buka. Tapi amun jari manis ini kita kata buka pian. Nah, kada kau buka. Berikit inya, disitulah tapaulannya, diandak cincin kawin, sakira jangan tapisah. Nah, jadi caranya tadi tuh dirangkupakan nang di tengah, dimasukkan ke dalam itu. Nah, ayo latihan jepian sampai setahun, kada harapan kau membuka nang ini. Nah, itulah tapaul, naranya mengambil positifnya. Karena ini kada tapisah, maka hakikat hati juga orang nang balaki bini ini kada tapisah kecuali maut nang memisahkannya. Nah, mana kasih itu tadi? Nah, jadi jari tadi ini nih. Ini naranya musabbahah dan musabbabah. Maka ketika musabbahah, ketika kita tahiyat, waktu kita mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah, kita angkat dan kita acungkan jari kita ini, maka disitulah pandangan mata kita alihkan dari tempat sujud ke jari telunjuk. Nah, itu aja tuh pandangan mata kita. Selain daripada tahiyat, maka mata kita tetap fokus menghadap tetap fokus ke tempat sujud. Jadi sembahyang matanya jangan kemana-mana, fokus ke tempat sujud. Nah, makanya hendaknya pasahapan pasahapannya jangan berwarna-warni. Pasahapan itu pulang tersejadah itu mun kawa jangan bermacam-macam. Ya kan? Mun bermacam-macam tuh karena bisa merusak kehusyukan hati. Apalagi sejadahnya atau tempat sujudnya pakai koran buang, nah maginnya oh, sembahyang belapik koran. Ini biasa hari raya bang nih, karena kada muat masih gitu, lalu belapik koran. Nah tuh bisa kayak tambah kada khusyuk lagi. Kenapa? Karena nang dibaca, nah judul-judul judul-judul korannya aja lagi kada ingat lagi bacaan tadi tuh. Untung sembahyangnya berimaman.
jangan sembahyang surangan, nah bisa mengaradau sembahyang minta. Nah, jadi waktu sembahyang hendaklah engkau pada ketika berdiri sembahyang itu menundukkan kepala, padahal engkau sampaikan akan tilik matamu atas tempat sujudmu supaya hadir hatimu, dan jangan engkau berpaling ke kanan dan ke kiri di dalam sembahyang itu. Nah, maka kita pun juga tadi sudah dibicarakan jangan tolah-toleh sembahyang, fokus tetap menghadap kiblat dan muata di tempat sujud. Jangan palingau-palingau, jangan tolah-toleh, jangan kiri kanan mata. Itu yang membuat kita kada khusyuk. Jadi kita nih untuk khusyuk tuh sudah ngalih, ditambah pulang mata kemana-mana, nah tambah kada khusyuk jadinya. Padahal sembahyang itu yang dinilai itu adalah khusyuknya. Seapa kita khusyuk dalam sembahyang, maka seitu juga dapat pahala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Innal abda la yusalli salatan la yuktabu sudusuha wala ashruha illa biqadri ma aqala minha. Sesungguhnya seorang hamba melaksanakan salat tidak dicatat 1/6 ataupun 1/10 daripada salatnya kecuali sekedar apa yang ia ingat di dalam sembahyang tersebut. Terkhusus sembahyang surangan. Bila sembahyang surangan seapa inya ingat lawan Allah Ta'ala, maka saitu juga inya mendapatkan pahala. Misal sembahyang zuhur 4 rakaat surangan, 4 rakaat ini anggap melaksanakannya 4 menit. Maka di dalam sembahyang tadi misalnya hanya 1 menit saja ingatnya, 3 menit kada ingat, maka nang 3 menit tadi kada bernilai di sisi Allah, hanya 1 menitnya saja nang bernilai. Nah, makanya mau kita hendak bernilai sembahyang itu, laksanakanlah dengan berjamaah. Pulang walaupun di dalam berjamaah itu kada ingat kita lawan Allah Ta'ala, tetap Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima sembahyang kita karena maunya kita berjamaah. Nah, itu keutamaan sembahyang surangan lawan berjamaah. Pulang bila sembahyang surangan seapa khusyuknya, saitu juga diberi nilai pahala. Tapi kalau sembahyang berjamaah walaupun kada khusyuk sama sekali, tetap mendapatkan nilai sembahyang yang sempurna. Kenapa? Karena Allah menilai dengan jamaahnya. Nya sembahyang surangan lawan sembahyang berjamaah itu nang kaya ibarat ujak rontah orang manukar baburung lawan nukar bijian bapilih. Tu sembahyang berjamaah lawan sembahyang surangan nang kaya orang bajual baburungan lawan bajual babijian. Sama toh. Bila bajual babijian, maka tentu nang manukari ini pasti bapilih. Nang halus-halus tinggal sidit nang ganal jadi buat sidit. Nang pacah-pacah tinggal sidit nang bagus jadi buat sidit. Itu manukarnya secara babijian. Tapi amun manukar baburungan, menukar baburungan, nah maka samunyaan tak buat. Nang buruk kah tatap terbuat di situ, nang pacah kah tatap terbuat di situ, nang halus kah tatap terbuat di situ. Kenapa? Karena manukarnya baburung. Kayak itu juga sembahyang. Bila sembahyang berjamaah kayak baburung juga. Nah, maka Allah kada melihat lagi nang ingat kah nang kada kah nang khusyuk kah nang kada kah, semuanyaan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi apabila sembahyang surangan, nah ini sama tadi nukar babigian, maka nang mana nang ingat itu aja nang dinilai oleh Allah Ta'ala,
nang kada ingat, nang kosong, nang hampa, itu kada bernilai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah sembahyang surangan. Ini pun hendak kita mendapatkan nilai pahala yang bagus, sempurna, nah maka sembahyangnya dengan berjamaah. Bila sembahyang surangan, untuk khusyuk itu kita ngalih. Nah imbah tuh karena nilai khusyuk itulah yang akan mendapatkan pahala. Bila seapa kita khusyuk dalam sembahyang tadi, maka itu juga nilai pahala nang kita dapatkan. Bila kita kada khusyuk, nah kada dapat nilai pahala. Walaupun sembahyangnya sah, rukun dan marukun misalnya lengkap aja, sesuai aja dengan ilmu fikihnya, tapi bisa kada dapat pahala karena khusyuknya kada ada. Karena nilai pahala daripada sembahyang itu adalah khusyuk. Jadi bilanya hendak kita mendapatkan nilai pahala yang sempurna, nah bahwa sembahyang itu berjamaah, akhirnya mau khusyuk atau kada khusyuk tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nya perhitungannya nang berimaman itu nang dilihat oleh Allah pertama kali itu adalah imamnya. Bila imam ni ingat lawan Allah Ta'ala, khusyuk lawan Allah Ta'ala, biar makmum sabarataan kada ingat lagi, tetap diterima oleh Allah Ta'ala karena Allah memandang kepada imamnya. Lalu seandainya imam ni kada khusyuk juga, imam kada khusyuk juga, mengaradau juga sembahyang imam nenek. Lalu di antara makmum itu ada nang khusyuk, walaupun satu orang nang khusyuk, di antara misalnya 100 orang nang 4 sembahyang berjamaah nih, ada seikung aja, walaupun imam tak masuk kada khusyuk juga, maka nang seikung inilah yang dinilai oleh Allah Ta'ala dan diterimalah sembahyang semuanya tersebut. Atau misalnya imamnya kada khusyuk, makmumnya kada khusyuk, tapi di antara semua tadi itu ada sebagian-sebagiannya khusyuk, maka sebagian-sebagian itulah dikumpulkan oleh Allah Ta'ala sehingga dijadikan satu kesempurnaan di dalam sembahyang tersebut. Ini semunyaannya sembahyang itu ada nang ingat, ada nang kada, ya kah? Imam misalnya ingat setengah menit aja, lalu makmum ada nang 30 detik, berarti setengah apa tuh? Seperempat menit lah, 30 detik tuh, setengah menit juga lah. Ada nang 15 detik aja ingatnya, dikumpulkan nang ini nah. Lalu di dalam sembahyang itu misalnya waktunya 5 menit, dalam sembahyang berjamaah tuh misalnya zuhur tuh 5 menit. Nah lalu nang saikung khusyuk sedikit tadi tuh dikumpulkan, lalu sampai 5 menit, maka semunyaannya mendapatkan pahala yang sempurna. Nang banyak tadi, tapi banyak mengaradaunya juga dikumpulkan, ada nang ingat nang 30 menit tadi tuh, ada nang semenit nang ingat, ada nang beberapa detik nang ingat, dikumpulkan semunyaan, lalu tak kumpul jadi 5 menit, maka semunyaan sembahyang nang kada ada ingatnya tadi tuh, nang lupa nah tadi tuh, maka itu pun dianggap sembahyang yang sempurna, ingat kelima menitnya tersebut itu dengan berkat berjamaah. Walaupun pulang tadi tuh nang saikung kada ingat, imamnya kada ingat, makmum sabaratan kada ada ingatnya, tapi Allah tetap menerima sembahyang berjamaah tadi dan memberikan pahala dengan pahala yang sempurna karena mereka mau berjamaah. Kenapa? Karena Allah manukari beburung sabarataan, sehingga Allah kada melihat lagi, oh ini sedikit ingatnya, oh ini kada ingat, tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah itu keuntungan sembahyang berjamaah daripada sembahyang surangan. Jadi sembahyang berjamaah itu ingatkah, kadakah, tetap diterima oleh Allah Ta'ala. Apalagi bagusnya lagi ingat berjamaah pulang, nah itu kada ada wadaannya lagi nih. Ini kalau surangan ingat lawan Allah Ta'ala, maka seapa ingatnya, seitu juga nilai pahalanya. Nah makanya hendaknya agar kita khusyuk dan ingat kepada Allah, maka di antara caranya, di antara kiatnya adalah dengan menundukkan kepala dan memfokuskan pandangan mata ke tempat sujud. Jangan palingau, jangan sirit sana sirit sini, dan tetap
melihat ke tempat sujud. Tu ujar musannif tuh. Setelah itu maka engkau ruku serta mengucap takbir. Aina pulang kita sambung itu aja dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan panjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dari iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.